Kapal miring sebelah. Oh, mo seng ini, Ateng pindah ujung boleh. Seng seimbang dari segi tinggi. Ayo, sini sudah. Satu, dua. Di beta e, satu, dua. Sekali lai. Satu, dua. Jadi lu udah. Komano kapanasan.